enseña cómo se habla de ustedes. A nombre de quien de los amigos en México, sonido todo, queremos agradecer infinitamente, pues sí, agradecerles a todos ustedes en esta ocasión que están presentes, agradecerles infinitamente que se vengan a divertir en esta noche, una noche maravillosa donde la población de este lugar, Tlalnepantla, sí señor, está celebrando su baile anual y las autoridades y toda la comunidad han tenido bien hacerles festejos musicales para que ustedes se diviertan, para que toda la gente joven, la verdad, pues pase un rato de alegría, de felicidad. Levanten la mano los que están felices. Grito de la banda que está feliz el día de hoy. Hoy agradecemos al ciudadano Juan Carlos Uribe, presidente municipal, sí señor, de este lugar.